Sẽn kõt sẽna lislaamã koɛɛg. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Wẽnna maan sagl sõngo, wẽnna baasd gilla fãa baas neere. Rɩ tõnd me sẽn wa rũnã zabrã kaanẽ wã n dat n na n zã koɛɛg n tas lislaambã fãa gillã, yaa koɛɛga n yaa sũ-noogr koɛɛga, inchallah, tɩ Wẽnnaam sã n sake. Gill koɛɛgã me mikame yaa Mouvement sunnite président wã Alhaji Idris Kumbudri, la Mouvement wa sunnite waazo maanba taoor soaba Alhaji Musa Kompaore, n na ne Mouvement sunnite waazo maanba gill fãa sẽn be po-tẽngã kaan fãa gilli yʋʋr yĩnga. Bãmb n wa n naag taaba Wẽnnaam sõngr poorẽ, dat na n zẽk koɛɛga n yaa pʋʋsg koɛɛga la Wẽnnaam bõosg koɛɛga n yaa doaag koɛɛga n taase sã ne Alhaji Idris Legoro, tɩ tõnd boond tɩ Alhaji Idris Yamba. Wẽnnaam maan sagl sõngo tɩ bala yaa tʋʋm la be a zug hal yʋʋm ka tɛka sãn ka Wẽnnaam na n yao. Mouvement sunnite président wa yeelame tɩ bãmb ka tar sẽn tõe n yɩta soaba bala sũ-noogã a yaa n tog n wila wʋsgo yɩ tɩ bãmb zãkd pʋʋsgo n pʋʋsd bãmba, la b kell n zãkd b pʋʋsgã n pʋʋsdẽ sãn wala communauté musulmane président wã ne poorẽ dãmba, la sã yẽne wala jam'iyaadsã gill fãa sẽn be po-tẽnga m yaa zẽn dãmbã sul bõodsã fãa gilli la bãmb pʋʋsda tɩ bãmb sũ-noogã koɛɛga bãmb sẽn dɩk n dat n na n tog n taas woto wã mikame tɩ d ma-biiga yaa nada pãng soaba tɩ d bõsd soaba Wẽnnaam tɩ Wẽnna paas b paoongo. Bãmb yɩ sababu n tõka ne radio wã taoor soaba tɩ b paam lɛɛre daar fãa data tɩ dimanche raar fãa 16 heures na n tog n tã 17 heures n tɩ we Jamiyatul Mujahizina wã nug n la b rek tʋʋm na n ninge Jamiyatul Mujahizina li da'wa wã yaa Mouvement sunnite sul-bila n get wa zo wã yelle tɩ b rɩk tʋʋm na n ning bãmb nugẽ Wẽnnaam sõngr poorẽ, tɩ bãmb me yãk b karen-biigã yembre Alhaji Musa Kompaore, tɩ yẽ me na n kõt sã ne wala karen-dãmba lɛɛra yʋʋm tõre Wẽnnaam sõngr poorẽ dimaasã 4 heures n na n tog n tãag 5 heures, 16 heures n na n tog n tãag 17 heures, tɩ yaa gom-kãngã yaa Mouvement sunnite président wã Alhaji Idris Kumbur n da sõm wã zẽ koɛɛgã la mikame tɩ bãmb me kõs so tɩ d wa zẽk bala koɛɛgã sã wa tog n zemse yaa sẽn yi Wẽnnaam nengẽ. Yõsgr sã wa zĩnd be me karen-biig me goam pʋgẽ wakat ninga a tõe wa tog n yõsgame y na maan yaafa. Wẽnna maan barka. Yãmb gosg ne nin-buiidã tɩ b modg n sak tɩ wakatã fãa b kelgda. Tõnd gosg n yaa wala Wẽnnaam yẽ sẽn goma sã n wala Wẽnnaam yeelame fataqullaha, zoe Wẽnde, mastata'tum, y pãn tõog tɛka, wasma'u, la y kelgdba. Wẽnd n yeele nabiyaamã n yeele sallallahu alaihi wasallam wa ati'u, la yɩ neb sẽn na n leb n sak n pʋgẽ tɩ yaa woto la Wẽnnaam sagla ne tõndo. Tõnd sã n sak n na n tʋm dɩlame dũni malgame laasr malgame. Wẽnna sõng tɩ d yɩ sakdba nin-buiidã fãa gilli ka welg ye, yaa lislaamã n ka lislaamã fãa gilli b soab yaa Wẽnnaam, yaa Wẽnnaam gomdã yemsã. Dɩll masã n kɩ tɩ koɛɛgã sẽn na n zẽkd n taasdẽ wã ka welg ye, kelgrã baooda ne lislaamã fãa gilli la nin-buiidã fãa gilli, inchallah. Yãmb tara koa yell n paasd? Koɛ sẽn baasd beene miime tɩ tõnd dũnã zamaana miime tɩ sɩda zula sɩd-sɩda tog n yɩɩda Burkina Faso tẽngã ra reng n ka gã bãane tɩ naag taab n bõsd Wẽnnaam wakat la wakat fãa tɩ Wẽnna gãlg zamaana bãane tɩ yɛla to leb n paase. Yẽnda yaa bãaga sẽn yaa bã-kɛgenga sẽn wa n tɩg n mims neb nins sẽn yaa pãs rãmba dɩl pãn valemsã rãmba n yɩ ne bãmb me na rɩk gũusgu. La tõnd me sẽn na n dɩk sor ning n bõs Wẽnnaam tɩ yɛla yãk neng bala yaa gũusgã la Abraham yeelame alwiqayatu khairu min alilaji, fo menga gũusi tɩ bũmb ra maan fooma gũus tɩ bãagã ra yõk fooma. Yẽna sõmblmã yɩɩda a sãn yõk mam na bãng m sẽn na n maalga dɩ wa tɩ d kell n bõosde zãma wã fãa gilli tɩ no-kẽnd nins b sẽn dɩke boblem menga sẽn dɩk yella n boblg ne Wẽnnaam poorẽ tɩ Wẽnnaam saas maagã poorẽ no-kẽndẽ wã sẽn dɩka tɩ tõog n tũlg rɩlla tɩ Wẽnnaam sõngr poorẽ yaa Wẽnnaam bõosgã zugu la no-kẽnẽ wã rɩkd zugu la laafɩ wã na n naam tɩ Wẽnnaam sã n sake. Wẽnnaam maan gilla fãa segl sõngo.